Mae nifer o hen dau a phlastai diddorol i gael yng Nghymru, ond nhw'n sicr nag oes yr un yn dyddio nôl mor gynnar ar tŷ yma dy cefn i fi. Dyma Bach y Graig ym mhentre Tremeirchion yn Sir Dinbych. Nawr pam oedd yn cyn-deidiau ni yn edrych am le i adeiladu tŷ nos, roedd yr hen dŷ hyfryd yma yn sefyll ac yn edrych allan dros yr afon Clwyd. Merig, gwedwch ddau pryd adeiladwyd y tŷ yma a gan bwy? Fe adeiladwyd y tŷ yn 1567 gan un o'r enw Richard Clough. Ac roedd Richard Clough ei hun yn ddyn cyfoethog. Merchant banker mewn gwirionedd yn Antwerp, Fynta a Sir Thomas Gresham yn gofalu am cyfoeth a benthygiadau tuag at y wlad yma yng nghyfnod Elizabeth. Beth sy'n dal llygad pawb wrth gwrs yw bod y tŷ yma wedi adeiladu prynu yn y cyfnod hynny allan y brics. O le oedd y briciau yma'n dod? Wel, oedd wedi cael y syniad o Antwerp yn lle oedd o yn ffactor efo'r busnes arian. Roedd yna adeiladau gwych yn o'n de. Ac roedd yna gelfyddyd ac oedd o'n le cefnog yn de. Ac oedd wedi cael y syniad. Ac dod â'r syniad yma i ddyffryn Clwyd. Ac yn ôl yr hyn ydyn ni ddeall yn cael y brics a'r crefftwyr a'r adeiladwyr o'r iseldiroedd yma i godi Bach Graig. Beth ni'n weld man hyn wrth gwrs yw y porthdy neu'r gatehouse, oherwydd oedd y tŷ greiddiol, tŷ cefn y lle ni nawr. Oedd, y gatehouse oedd hwn. Bobl yn gweithio i Richard Clough ac ati fydd o'n byw yn y tŷ yma, y staff felly'n de. Tŷ y plasti fydda hwnnw tu draw ochr arall. A wrth gwrs mae arch fawr y gatehouse lle oedd y coets yn mynd trwyddo i gweld nawr bod yr holl beth wedi fricio fyny. Ydy. Fydda'r coetsis yn mynd trwy'r porth o fan acw. Ac ochr draw wrth gwrs mae'r coetsis, houses a'r stable ag ati yn de. Wel dyma ni, Merig, dyma'r tai mas neu tai allan. Beth oedd hwn? Beidi tu yn ei feiliad neu beth? Wel, ar y cychwyn y bwriad oedd iddo fod yn warws i Richard Clough. Syniad o ganddo fo oedd cael cychod yn dod i lawr yr afon Glwyd a dod â nwydda a fysa hwn yn le i'w cadw nhw'n de. Edrych hefyd ar fframwaith y to tu fewn. Wy'n tybio bod hwnnw yr un math o batrwn a beth sy'n yn y tŷ mawr heddi. Mae hynna'n digon tebyg. Mae hyn digon nodweddiadol o'r cyfnod yn de, y fframwaith coed yn y to. A meddwl bod y pren yma wedi para beth rhyw 400 mlynedd? Wel a mwy yn de. Beth sy'n dal y llygad i wrth gwrs, fel maen nhw'n gosod y briciau yma ar ei thalcyn, ac yna y ddwy neu'r dair llinell yma ar ei fflat, rhain eto ar y thalcyn. Wel, dyma ni Merig. I ni wedi dod o hyd i safle'r hen dŷ. Ie. Mae'n gwmws lle mae'r beidi mawr mae heddi. Ydy. Ond i ni hefyd wedi dod o hyd i lun cynnar o'r hen gartre fel y goedd o. Ond mae rhaid gweud bod ffurf yr hen dŷ, yr hen blasti, yn anghyffredin dros ben. Yn enwedig y simneuau hir uchel yma. Mae'n neud argraff gwych yn dydi. Mae'r simnau yn nodweddiadol o beth wnaed gan Richard Clough. Mi ddoth o ar syniad i'r wlad yma yn amser Elizabeth o gael lle tân mewn tai yn de. Yn lle bod y mwg jyst yn mynd trwy'r twll yn y to, gael lle tân. Ac roedd hynny yn chwilrwadol yn y cyfnod, ydych chi'n gwybod. Ac oedd bobl wedi nhw gael lle tân, oedd rhaid nhw ddangos o i fawb yn doedd.